Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене сиплекен 7 сыватмӑшра арт-аптечкӑсем пулӗҫ. Вӗсене Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Улатӑрти больницӑсене ӑсатиччен Шупашкарти «Радуга» культурӑпа курав центрӗнче пахаларӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ чухне тухтӑрсене йывӑр лекет. Хӗрлӗ зонӑра тӑрӑшакансем пушшех те хисепе тивӗҫ. Вӑй-хал ан пӗттӗр тесе кӑмӑл-туйӑма хӑпартмалла. Ковид фрончӗн паттӑрсем валли арт-аптечка проекта ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Проект тӗллевӗ – хӗрлӗ зонӑри тухтӑрсен кӑмӑл-туйӑмӗсене хӑпартасси, ҫӗклесси. Унта пурӗ пӗрле Чӑваш Енри 7 сиплев учрежденийӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Проектӑн наука консультанчӗ Пурнис Наталья Евгеньевна. Унсӑр пуҫне тата арт-терапи клуб уҫӑлать. Вӗсем валли «Радуга культура» курав центрӗн ӗҫченӗсем тӗрлӗ интерактивлӑ куравсем, мастер-классем ирттереҫҫӗ. Арт-аптечка, паллах, медицина сунтӑхӗнчен уйрӑлса тӑрать. Бинт, эмел вырӑнне кунта ӳнерпе ҫыхӑннӑ 24 хатӗр. Арт-аптечкӑна ларса канмалли креслосем, кӗҫчӗкпе сӑрӑсем, ӳкермелли хутсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем ӳкернӗ чухне лӑпкӑ кӗвӗ янрать, вӗсем чунпа канаҫҫӗ, кӑмӑла хӑпартаҫҫӗ. Айвазовский, Шишкин, Мане тата ытти те вырӑс тата чикӗ леш енчи ӳнер ӑстисен ӗҫӗсем тӑрӑх ӳкерме пулать. Ҫак пухмач кӑмӑла ҫӗкленисӗр пуҫне тухтӑрсенче ӳнер ӑсталӑхне те ҫуратма пултарать. Малашне «Радуга» культурӑпа курав центрӗнчех шур халатлисен ӗҫӗсемпе курав йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Вӑл та асамат кӗперӗ пекех тӗрлӗ тӗслӗ, илӗртӳллӗ пуласса шанаҫҫӗ проекта пуҫаракансем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ульяна Пятакова, Юрий Марков.